Bienvenue dans cette nouvelle vidéo les amis, je suis ravi de vous retrouver aujourd'hui pour vous montrer un slow blues que j'ai joué avec la splendide guitare que j'ai entre les mains, une Gibson ES-335 de 1968. On va en profiter pour revoir quelques notions fondamentales de la guitare blues et je vous propose d'y aller tout de suite. C'est parti! Ce solo est construit sur une grille de blues de 12 mesures, tonalité de Do. J'attire votre attention sur l'apparition du 4e degré dès la 2e mesure, c'est ce qu'on appelle un quick change. Et puis pour le reste, on a la structure habituelle avec deux mesures de l'accord de Fa en mesure 5-6, à nouveau deux mesures de l'accord de Do, 1er degré. Pour les 4 dernières mesures, on a l'enchaînement 5-4-1, à savoir Sol, Fa et Do, et puis une brève apparition de l'accord du 5e degré de façon à relancer la grille. On commence ce solo avec un départ en anacrouse et un motif classique, un motif cliché du slow blues. Donc on vise bien sûr les double stops qui sont précédés d'un glissé et ensuite on va prendre appui sur la quinte de l'accord de Do, à savoir le Sol. Donc pensez bien à vibrer suffisamment sur la dernière note de façon à lui donner tout de suite de la vie. Ensuite, on va avoir un motif descendant qui est basé sur un arpège de l'accord du 4e degré. Ça tombe bien parce qu'on va passer à ce moment-là sur l'accord de Fa. Et là, vous pouvez penser ce motif descendant par rapport à cette forme d'accord. Avec notamment le La qui est également la sixte majeure par rapport à la gamme de Do mineur pentatonique. Cette sixte majeure qu'on avait également jouée dans le motif en anacrouse du début, qui permet à mon sens d'avoir une sonorité nettement plus consonante que si on restait sur la gamme pentatonique mineure ou la gamme blues tout simplement. On va rejouer ensuite le même motif mais en ajoutant une très légère variation. Il y a un côté nettement plus ouvert en restant sur la note sol mais à l'octave supérieure par rapport à la première fois. Et la deuxième fois. Donc vous remarquez bien sûr ce jeu de questions-réponses avec des éléments motiviques qui sont répétés et bien sûr légèrement modifiés. Ensuite, on va avoir un plan basé sur la pentatonique de Do mineur. Et là, on retrouve bien sûr tous les codes du blues avec de nombreux effets de jeu. On commence d'abord par un lié qui va être suivi d'un bend. Ça, c'est un effet que j'aime beaucoup. Et pour continuer, on va voir un petit barré à jouer avec l'index. Et bien sûr, comme bien souvent, on va prendre appui à nouveau sur la note tonique, le Do ici. Et on va rajouter ce petit côté bluesy avec la tierce mineure qui va être très légèrement bendée.
On arrive à présent aux mesures 5 à 8 de cette grille avec l'apparition du quatrième degré qui va durer pendant deux mesures. Et là, on va chercher à souligner la couleur de cet accord au mieux en visant les notes cibles. Donc cette phrase est basée sur la gamme de Do mineur pentatonique, mais j'ai simplement changé une seule note, à savoir la septième mineure que j'ai remplacée par la sixte majeure de l'accord qui correspond à la tierce majeure de l'accord de Fa. Et donc j'obtiens à présent ce schéma à partir duquel je vais pouvoir m'amuser à construire des phrasés vraiment sur mesure. Mais vous avez quand même remarqué que j'ai rajouté d'autres notes et c'est là toute la magie du blues, le fait de mélanger les couleurs tout en ayant quand même une hiérarchie dans le choix des notes. Et donc là, je me suis notamment amusé à faire un bend d'un demi-ton pour viser le mi bémol, donc la septième mineure de l'accord de Fa. Et puis j'ai également joué, lors de la phrase descendante, la septième mineure de la pentatonique. En amorçant la descente en jouant le si bémol. À présent, on retourne à l'accord de Do pendant deux mesures et de façon à apporter du contraste d'un point de vue mélodique, je me suis amusé à faire un bend qui va quasiment durer une mesure complète. Il y a même deux bends et je vous invite à essayer de jouer sur la courbe du bend, à savoir monter, redescendre très légèrement pour ensuite repartir vers la note visée, à savoir le sol. Ensuite, on va avoir une montée transversale avec plein de notes additionnelles qui vont venir encore une fois souligner la couleur de Do, notamment l'enchaînement tierce mineure, tierce majeure, et puis l'ajout du La, la sixte majeure, encore une fois, qui vient vraiment compléter le fait de souligner cette couleur majeure. Une montée hyper intéressante par rapport au choix de notes. D'abord le fait de déjà revenir un peu en arrière pour après amorcer une montée vraiment importante. Un bend d'un demi-ton, ensuite un pull-off. Un petit barré avec le troisième doigt. Un motif caractéristique notamment du slow blues avec l'enchaînement suivant, tonique, tierce mineure, tierce majeure, la quinte, la sixte majeure, puis ensuite la tonique à nouveau. Là vous remarquez que ce plan est construit par rapport à cette forme d'accord là. Et puis ensuite, je vais chercher le Do à la 13e case sur l'accord de Si. Et puis un très léger bend à partir de la tierce mineure qui va venir quelque part suggérer la tierce majeure. Nous voilà arrivés aux 4 dernières mesures de la grille où on va retrouver pour la première fois l'accord du 5e degré et d'un point de vue harmonique, on va avoir l'enchaînement suivant 5, 4, 1. On commence le départ avec un mouvement anticipé. Un mouvement pas simple à faire, d'autant qu'il faut essayer d'avoir un maximum d'intention musicale pour arriver sur le temps où on va retrouver cet accord du 5e degré. Ensuite, on reste dans cette région du manche. On va faire un motif qu'on va retrouver un tout petit peu plus tard, mais à l'octave inférieure. Alors là, vous avez remarqué que je vais glisser ma main gauche très rapidement. Et pour terminer cette phrase, je vais faire entendre très rapidement le si bémol, avant ensuite de rajouter un effet de jeu, à savoir un glissé. On passe à présent à l'accord du 4e degré, l'accord de Fa. Et on va retrouver le même motif, mais à l'octave inférieure.
Donc vous pouvez vous amuser à enchaîner ces deux motifs, ça peut être un très bon exercice par rapport au repère visuel sur le manche. Et là, vous avez remarqué que je me suis même amusé à faire le motif à une octave encore inférieure. À présent, on va retrouver l'accord du premier degré qu'on va venir viser en faisant bien entendre la tierce majeure de celui-ci. Voilà le Mi qui se trouve là encore une fois un plan hyper efficace de façon à souligner les couleurs qui passent. On entend bien que l'accord du premier degré est de retour. Et puis, pour terminer ce blues, je me suis amusé à faire un plan de remplissage. Avec encore une fois des artifices qu'on a vus précédemment, notamment le glissé pour venir anticiper la phrase. Ça apporte un peu de style, mais ce n'est pas forcément obligatoire. À nouveau, le hammer-on avec le bend qui suit et puis un petit barré à l'index. Et puis ensuite, une descente avec pas mal de pull-off. Et on va souligner à nouveau la couleur de Do majeur avec l'enchaînement tierce mineure, tierce majeure. Et puis cette dernière note, le Mi bémol qui va être légèrement bendé, c'est justement ça le blues. La grille est sur le point de se terminer, on va retrouver l'accord du 5e degré pendant deux temps et on va jouer par-dessus la formule suivante qui est une formule idiomatique du blues. On vise cet accord en le faisant précéder d'un mouvement chromatique. C'en est tout les amis pour cette vidéo et j'espère qu'elle vous donnera envie de prendre votre guitare pour jouer le blues. D'ailleurs, si vous souhaitez récupérer la partition et le playback pour vous entraîner à la maison, je vous invite à aller sur le Tipeee, vous trouverez le lien dans la description juste en dessous. Je profite de cette dernière vidéo avant Noël les amis pour vous souhaiter d'excellentes fêtes de fin d'année. De mon côté, la chaîne va prendre quelques jours, mais restez bien à l'affût puisque le 25 décembre, le nom des gagnants du concours ALH et Guitar Pro sera annoncé. Encore une fois les amis, joyeuses fêtes, merci pour votre fidélité tout au long de l'année et moi je vous donne rendez-vous très bientôt pour d'autres aventures avec ma guitare. Ciao.